Ya dai ni na mungga gaw Karai Kasang a mungdan ngu ai hpe e jawm myit yu na lam rai nga ma li ai. De ka da ai mungga hta e Karai Kasang a mungdan lam du na ra ai, Karai Kasang a mungdan du na ra ai, sumsing lamu a mungdan du na ra ai, myit malai lu mu, nga nna shawng shawng chye gaw Esaia rai nga, myihtoi Esaia. Myihtoi Esaia tsun ai ga hpe Baptisma Yawhan ngu ndai wa, Yawhan ngu. Ndai wa na lam hpe sharin yu shaloi, hti yu shaloi gaw, shanhte shi gaw grai myit san seng ai, grai, Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai wa re nga na, dai majaw, nam de, lungpu hku de sa nna e, Karai Kasang a lam hpe myit mang ai wa re nga dai hku tsun ma ai. Rai jang gaw, ndai wa gaw Karai Kasang kaw na shingran lu ai hte maren, myihtoi ga dik wa u ga hte maren, shi gaw pru sa nna, Yuda masha ni hpe marawn sai, Yuda masha sha n-ga lai yawng hpe dai, Karai Kasang a mungdan du wa ra ai, dai re majaw myit malai lu mu. Mungdan du wa ra ai, myit malai lu mu, nanhte a myit masin ni, n hkru n kaja ai ni, majawk marawk re ai ni, mahkra hpe shara kau mu, hkaraw hpe shara mu, bum hpe daw kau mu, maren ara sha rai na, hku hpe tsun ai. Nang mung, ngai mung, maren sha, dip lu dip sha mung n nga ai. Hku na myit masin hpe shawng gram u, dai shaloi Karai Kasang mungdan du ai, dai hku tsun dan ai. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta gaw, ndai gaw Yesu tsun ai mungga re. Nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Dinghpring ra ai ngu ai. Dinghpring ai ngu jang gaw, mahkra hkum tsup ai hku re. N tara ai, roi sha ai, masu magaw re ai, amyu myu le, Satan a maga de na, n rai jang, anhte Karai Kasang a maga de gaw dinghpring ai lam hpe anhte lu la ai. Dinghpring ai lam lu la jang, nanhte hpe e bai kahtap jaw na, dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na, dai nlang ngu ai gaw, hpa hpe tsun mayu ai. Dai nlang, anhte hta ra nga ai lam mahkra, mungkan ga na asak hkrung ai shaloi na ra ai lam hte htani htana a hkum tsup ai lam hpe anhte hpe jaw na, da dinghpring ai lam hpe. Marku laika daw kaba 12:30 hta gaw, dai Madu a Karai Kasang na a myit kraw lawang mahkra hte na a myit masin mahkra, n-gun lagaw mahkra hte nang tsawra lu na ndai. Tsawra ra ai, Karai Kasang hte shinggyim lapran gaw ai, han sawng ai hku na sha Karai Kasang hpe tsawra ai, han sawng nna sha anhte nawku jawng sa ai n re le i, kaja wa myit masin kaw na, sharawng awng ai hte, anhte gaw Karai Kasang hpe nawku mayu ai ni rai ra ai, Karai Kasang hpe myit masin kraw lawang mahkra hte rai ra ai ngu nna tsun ai lam re ai. Mahte laika daw kaba 5:23 hta mung ndai Madu Yesu Hkristu a mungga re. Dai rai nna, hkungri de sa ai kumhpa, hkungri de nawku jawng de sa ai ngu ga le i, nawku jawng de sa ai rai jang gaw, moi gaw hkungri kaw hkungga nawng na matu sa ai. Sa shaloi e da, hkungga shan hpe rai n nawng yang, nang mara langai ngai na nhpu nnau hte lama shut shai ai lama nga jang da, hkungga hpe rai n nawng sha, naw nhtang wa da, naw nhtang wa na dai, nang hte e mara shagun hkat ai ngu ga le, shut shai ai lam. Dai hpe shawng wa tawngban na pye le sai i, hkau sai i, nga jang bai sa, tsawra hkat sai i, nga jang bai sa na, hkungga nawng u, nga, dai hku tsun ai hku nga, hpa i nga jang gaw, ndai gaw mara dat hkat mu, ngu. lachyum rai nga ma li ai. Rai jang gaw, Luka laika daw kaba 18 daw kaji 9, 14 hta, ndai marai lahkawng nawku htingnu de akyu hpyi na lung wa ai. Hparishe langai Hparishe re, langai mi gaw kang hta ai wa re. Ndai gaw, dai shani mung, Yesu gaw ndai shara hta nga nga ai hku rai nga ai, akyu hpyi ai shara hta jawng, htingnu hta, shi mung sa nga nga, sa lawm ai. Rai jang, kang hta ai wa gaw, Hparishe gaw grai tengman dum ai le, ngai gaw da masha hpe dip lu dip sha ai mung n nga ai, n dingman ai hku mung ngai n galaw ai, num shaw num shut ai lam mung ngai n galaw ai. Kaga gale ni hte ngai n bung ai. Lera kaw dung ai, tsap ai, kang hta ai wa zawn zawn pyi ngai n rai nngai. Manang wa hpe ahtin ti e hku na ga shaga ai. Bat mi hta lahkawng lang ai lusha gam nna, Karai Kasang hpe nawku ai, htam shi hkrak ngai bang ai. Dai majaw, nang hpe ngai shakawn ai, ngu na, Karai Kasang kaw hpa hpa ya ya rai na, akyu hpyi ai da. Langai wa chyawm gaw, dai hku n re ai, kang hta ai wa rai rai nga ndai gaw. Kang hta ai ngu jang gaw, a kawk hta sha ni re gaw, gat kawk hta ai ni le i. Dai wa gaw, htau lamu de, Yuda ni kyu hpyi jang, ning rai na hpyi hpyi rai ma law. Dai majaw ya anhte, nawku mahkawn hkawn jang, ning rai na, gari wa wa rai gaw, dai rai nga. Dai shanhte ning rai na, lamu de mada, lata sharawt, hkum kangat, ning rai na, dai hku hpyi ai da. Dai na shi gaw, ndai kang hta wa gaw, dai hku n lu galaw ai, gum dagup nna, Karai Kasang e, ngai zawn re ai wa sinda naw a dup la ra ai, ngai zawn re ai wa hpe matsan dum rit, yubak lu ai wa rai nngai. Tinang a galaw shut ai lam hpe grai myit dum nna, shi gaw sinda a dup nna, Karai Kasang e tsun dan nga ai, Yesu tsun ai. Kang hta ai wa gaw ndai Hparishe wa hta dinghpring ai lam hpe grau nna lu la nu ai da. Grau nna lu la nu ai. Grau nna lu la nna shi a nta de wa sai. Wora Hparishe wa gaw lu gaw lu na le, rai tim, law law n lu na hku rai nga. Kang hta wa gaw grau nna lu ai, grau nna lu la nna, shi a nta de wa sai, ngu ai lam rai nga ai, Reverend kaw e ka da ai, Chyum laika ni hpe tsun dan ai lam ni re ai. Rai jang gaw, anhte Karai Kasang a mungdan ngu ai gaw, Karai Kasang nga ai shara, Yesu nga ai shara, Chyoi pra ai Wenyi shanu ai shara re ai. Sumsing lamu a mungdan mung nga ai. Ya mayat anhte hti ai laika kaw gaw, shi a mungdan mung ngu taw nga ai. Shi a ngu, Karai Kasang a mungdan ngu ai hpe tsun ai re ai. Chyum laika hta Abraham a lahpyen ngu ai, Yuda ni gaw Abraham a lahpyen, kaji kawa ni a lahpyen de shim lum ai shara de ngu ai re. Ya anhte Karai Kasang a mungdan du wa rit ga, anhte Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga, lawm ai. Karai Kasang a mungdan du wa rit ga, anhte a asak hkrung lam gaw lahkawng nga ai. Langai mi gaw dinghta asak hkrung lam rai nga ai. Dinghta asak hkrung lam hta e anhte gup gup tsup tsup rai nna, ashim alum rai nna, anhte mungkan ga hta asak hkrung lu na ahkyak ai, i, ahkyak ai. Ndai gaw dinghta asak hkrung lam rai nga ai. Langai mi gaw anhte dinghta asak hkrung lam gaw lani mi anhte hkawm sa ai aten htum ai ngu ai shani nga ai. ndai dinghta asak hkrung lam htum ai shaning gaw, anhte wenyi asak hkrung lam, dai ni gaw anhte wenyi hte hkumhkrang hte rau hkawm ai. Dai majaw, anhte sharin rin re, tsun tsun re, i, hkumhkrang, myit masin, wenyi ngu ai, i, body, mind, spirit, dai hku tsun ai. Ndai kaja ra ai ngu ai. Dai rai nga, naw, rau naw nga le ya, body le di ma shi le, mind le di ma shi le, spirit le di ma shi le. Rai jang gaw, ndai yawng gaw, dai ni gaw langai ya nu rai. Rai timung, lani mi na aten hta, anhte gaw hkumhkrang body hte myit masin wenyi, wenyi kaga ginhka kau da ra ai aten du ai. Ndai shaloi na anhte a wenyi mungkan ngu ai ndai mung, a hkya nga ai, ngu i, Chyum laika hta mung wenyi mungkan. Rai nna anhte Marku laika daw kaba 1 daw kaji 15 hta, Karai Kasang a mungdan gaw ni wa magang ra ai, myit malai lu mu, ndai gaw Yesu a mungga rai. Mi shawng nan tsun ai gaw, anhte hkalup sara Yawhan, baptisma Yawhan na mungga rai nga, Yesu rai n du sa wa yang. Background hpe tsun ga nga yang, grai galaw sha lahkawng a lam i, anhte yawng hproi hproi gaw chye na re. Rai jang gaw, ndai gaw e Yesu tsun ai, Karai Kasang a mungdan gaw ni wa magang ra ai, myit malai lu mu. Ndai gaw shi nan tsun ai re. Marku laika daw ba 1:15 hta. Rai jang gaw, Karai Kasang a mungdan hta na kumla ni, Karai Kasang a mungdan gaw kaning re ai wa rai ta? Kaning re ai hku nga ra a ta? Wenyi hte hkumhkrang hte anhte kanawn tsun nga ai shaloi, naw nga nga ai shaloi, anhte kaning rai nna nga ra a ta? Ndai nga. Karai Kasang a mungdan ngu ai gaw da, tsawra ai da, Karai Kasang gaw tsawra ai wa rai nga ai hte maren, Karai Kasang a mungdan kaw na masha ni gaw tsawra ai lam nga ra ai da, shada da tsawra ra. Masha hte masha lapran gaw anhte tsawra ra ai. Anhte church kaw gaw grai tsawra hkat ai le i, anhte shada da tsawra hkat nga. Nta gaw dinghku madu jan madu wa, dinghku kaw kawa hte madu, kanu hte kawa, kasha hte kawa kanu, ndai gaw dinghku masha ni, dai gaw e, naw sa shingbyi ai ni mung nga na, dai ni hpe mung tsawra ra. Anhte masha sha rai jang gaw, anhte lapran gaw, shada da n ju n dawng ai, n nga ai sha, tsawra myit hte anhte kanawn mazum ra ai. Ya langai mi gaw hpa baw ta nga jang, masha hte Karai Kasang a lapran e, Karai Kasang hpe anhte myit masin kraw lawang mahkra hte e tsawra ra ai da. Anhte Madu Yesu tsun ai gaw, Mawshe jaw ai tara gaw shi hta pyi gaw grau jan hkra, Hparishe ni bai, upadi bai ka jan nna, Yuda masha ni jam jau ai gaw dai re. Mawshe jaw ai tara gaw 10 sha re, 4 gaw Karai Kasang hte seng, 6 gaw shinggyim masha hte kanawn mazum ai lapran na lam hte seng ai hpe tsun ai. Rai tim, Yuda ni gaw manu mana bai ka jan nna, n dang hkan, ya anhte Tuju kaw sa nga ai ni mung, dai mahkrum madup nga ai hku rai mat sai. Ngu galaw sha ra ai, laban shani she, tit moi ngai nan sa yu shaloi nhkrawng gaw, nawku hpung ka-ang chyen mi lawm na wa mat sai. Gara de wa sa kun ngu ngu mu sa ra da, n dep n mai, wora de. Ndai zawn ni, tara shaja ya anhte TKBC gaw dai gaw n pat da ya gaw, e kau. Sa n yu sa, hpan ra. Galaw ra ai bungli galaw. Karai Kasang hpe ading tawk hkrak sha kamsham, dai rai nga. Kai n mai ai gaw ra, Yuda hpung gaw. Nkau mi tsun ai, dai zawn e na, tara n lu shadik ai ni hpe gaw, dai htingnu kaw na, shadaw kaw gyit dun da na, kayat ai mu hpe nga ma ai. Dai ni mung nga na re ai. Shawa ai ni mung nga na re ai. Dawdan ai ni lam amyu myu nga. Karai Kasang hte masha lapran ai. Anhte grai hkrak ai hku nna, kanawn mazum ra ai, kamsham ra ai, dai majaw Yesu gaw, na a Karai Kasang hpe na a myit masin karaw lawang mahkra hte nang tsawra lu na re. Dai kaw na langai mi sha jat ai, hpa rai ta? Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u. Yesu gaw dai lahkawng sha tsun ai rau, jep ai tara 10 kaw na ndai lahkawng sha, anit chup kau nna dai lahkawng sha tsun ai. Dai gaw, ga shaka ningnan hte seng ai, ngai jaw ai tara nnan re, nga ai, tara nnan re. Dai majaw, anhte a htingbu wa hpe mung tsawra ra ai, manaw manang wa hpe mung tsawra ra ai, amu galaw ai kaw na ni hte tsawra ra ai, yawng hpe hku hkau kanawn mazum tsawra ra ai, ngu ai ndai gaw, Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang a mungdan kaw na masha ni a lailen rai sai da. Rai jang, langai gaw masha hte du sat lapran gaw, anhte gaw, ndai Japan ga na ni gaw, du sat grai tsawra nga, gwi hpe grai tsawra, akale, nau tsawra shalai, jahte rai jang he gwi lu dun ai bai nga taw, anhte jahte n re ni gaw mu galaw re na gaw gwi dun na ten n nga. Ngai he yu nga moi, ngai keyboard kaw wa nga, shana de hkan hkawm, grai grai tsawm na e, sleep bag kaw gwi dun. Shi ki jang she dai hta la na he, bai lup, sleeping kaw bai lup la, shingna bai hpe maw, amai tawng hpe ngwa bang kaw nga na, grai tsawra ma ai. Gwi ni hpe beauty galaw ai wa ga, masha zawn rai na wa, she galaw ya nga ma ai, tsi htu ya, beauty galaw ya, amun rep kau ya, tinang ra a hku galaw la na, grai tsawra she nga ma ai. Anhte Htawra ga de gaw, nanhte ya ndai ga chyawm gaw, gwi kayat na n nga le. Anhte Htawra ga de gaw, gwi grai chyawm gaw, duk hte hpa hte. Ya, amoi na, anhte naw kaji ngak na Christmas gaw, gwi gawt ngu ai pyi tawn da ra. Duk lang na, duk lang na, shat sha gaw, saboi galu re kawa hte di na, dai gaw, man hkrum man hkrum re gaw, dai gaw gwi ni gaw kata de gat bang na, rung she ngan ai wa jang gwi gawt. Christmas committee gaw gwi gawt committee nga ai. Yet adup ai n rai jang i. Dai hku re, gwi nsa na hku gaw kadai n galaw, gyidun gaw lam n galaw, rawng gaw lam n galaw, kayat na shachyu, kayat na shachyu. Dai gaw n tsawra ai ga rai nga le. Masha hte du sat hpe mung tsawra ra ai. Dai hku rai nga. Rai jang gaw, langai mi gaw, loi mi kadun kadun re hku rai ga le, masha gaw da, makau grup yin shingra tara hpe tsawra chye ra ai. Shingra tara jahten ai ngu gaw, anhte Jinghpaw mungdan gaw dik sai gaw i, grai hpun kran kran ai ngu. Anhte gaw hpa mung n lu masai ya, yak hkak ai hpyen yen yen nna, shingbyi na nam maling pyi n nga sa. Makau grup yin, hka shi hka wang, u numji numjoi, mahkra gap sha, mahkra dut sha, ngai mi n ngam hkra, anhte bau jat ai, makawp maga jat ai, hkai jat ai hpa mung n nga ai, ya dai ni. Anhte shingra tara hpe zingri ai majaw, shingra tara ya anhte hpe jam jau jau, o ya. Dai hpawt Facebook kaw pru sai. Mali hka hte nmai hka kaba sai law, machyin ni e sadi mu law. Manmaw ni mung lawm re nga. Manmaw ga mung hka li mawa re nga le daw mi. Nang anhte nga daw de chyawm gaw n ra. Dai majaw, makau grup yin hpe n tsawra jang, makau grup yin gaw pawt wa, shingra tara pawt wa, natural hungry, hunger nga, Facebook hkan lawm lawm rai nga. shingra tara pawt wa jang gaw, yak ai rai nga i, tsunami nga zawn re ni byin wa, cyclone nga ni byin wa, marang kaba htu, ndai zawn re byin wa chye ai, da, dai majaw, shinggyim masha tsawra ai, Karai Kasang a mungdan kata kaw na masha ni gaw ndai ni hpe tsawra myit hte kanawn mazum ra ai. Nambat lahkawng hku nna anhte asak hkrung ra gaw mara dat ya ai lam re. Mara dat hkat ra ai da, ram ram re sha gaw sharang kau, ram ram re sha gaw sharang kau, sharang kau ai majaw, grau nna hkrak ai hku rai nga, kaja hku rai. Mahte laika daw kaba 18 daw ji 18 hta, dinghta ga hta e nanhte gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da na re. Anhte n lu raw kau dat ya ai mara ni nga jang, anhte mung Karai Kasang a man e du jang, anhte hpe mung n raw ya na re. Dai gaw, ndai gaw Yesu tsun ai mungga raw hkrak. Dai majaw anhte rai tim, rai tim raw kau ya. Ngai gaw, ngai e loi loi sha shut ai ni gaw, malap kau kau he rai nga e. Bai myit yu tim, bai n dum hkra he rai ma, bawnu n kaja nga. Bawnu n kaja mung kaja he rai nga. Malap kau kau re lai, manang wa hpa ngu mung malap kau. Tinang manang wa hpa ngu kau mung bai malap kau. Re he rai nga. Dai hku rai jang gaw kaja ai. Karai Kasang ra sharawng ai lam she rai sam nga ai. Ndai Luka laika 17 daw kaji 3 na gaw myit tsun sai, nhpu nnau wa shut yang, shi hpe daru sharin u da, myit malai lu jang mara dat ya u, nga bai re ai gaw, myit malai n lu yang gaw, n dat ya na hku bai tsun ai law. Myit malai n lu yang gaw, n dat ya, Luka laika daw kaba 17 da, daw kaji 3 kaw na 4 ni. Nhpu nnau wa nang hpe shut ai da, shaloi shi hpe daru sharin yu u da, sharin yu. Rai jang gaw, myit malai lu jang gaw mara dat ya, myit malai n lu ai mi na zawn sha naw arai nga jang gaw, n ra ai, nang e mara n dat ya lu ai, ngu na lam gaw nga ai da, i. Rai timung, anhte grau nna mara dat ya ai lam gaw grau nna kaja nga ai. Nambat masum hta anhte Karai Kasang a mungdan gaw shagrit shanem nna nga ra, shagrit shanem hkat ra. Ndai gaw, rai dum ai myit gaw n ngwi n pyaw ai, gali galaw ai hpe shabyin shangun ai. Shagrit shanem ai myit chyawm gaw ngwi pyaw simsa ai a npawt rai nga ai. Dai majaw anhte ngwi pyaw simsa ai lam hpe lu la na matu rai jang gaw, shagrit shanem ra ai. Ya na dai ni na mung masa hku rai gaw, hpa mi n shagrit shanem lit. Palawng ni hte na hku rai gaw, hka, jawng ni sa kashun la ya wa. Rai jang gaw, grai sa tsun nga ma ai sara ni, sara ni grai sa tsun rai tim, n madat ya ai, ya du hkra gaw n madat ya ai. Chyum jawng hpe mung sa pat kau ya wa da, nanhte jawng hpaw na jang, anhte gaw ahkang hpyi nga. Dai chyawm gaw n ra sai nga tsun ma ai. Teng ai kun, teng ai, ngai Facebook gaw hti hti re sha re gaw. Ndai hku na manang wa, anhte hpe n re ai shara hkan anhte gaw, rai shagrit shanem nna, bai kanawn mazum na, tengman ai lam hpe bai tsun dan, n chye na rai nga ai. I, gawng ba, gawng ba re wa, grai gawng ba, n shi n chye na rai nga ai. Anhte shagrit shanem nna, mai kaja lam hpe mu mada hkra hpe, tsun dan re lam gaw shagrit shanem ai lam rai nga ma li ai. Nambat mali hta e dinghpring ai tengman ai lam re ai da. Dinghpring ra ai tengman ai asak hkrung lam hta asak hkrung ra ai. Sadi dung ai masu magaw n nga ai tengman ai lam hkan ai wa gaw dinghpring ai lam rai nga ai. Sadi mung sadi dung na, manang wa hte ja gumhpraw hkoi lang hkat, lama ma, tsun ga sadi jaw hkat re lam ni hpe teng teng man man hkan sa ai lam gaw, sadi dung ai lam rai nga ai. Dinghpring ai lam rai nga ai. Dinghpring ai. Karai Kasang a mungdan gaw dinghpring ai lam hpe ra sharawng ai. I, dinghpring ai ngu ai gaw, kaga n re. Tengman ai lam, masu magaw n nga ai. aroi arip n rai ai, gawng ba ai lam n nga ai i, dinghpring, shi mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Shaloi nanhte hpe dai nlang bai kahtap jaw na, ya, company ni masha lata ai Facebook kaw grai rawng ai. Kaning re ni hpe lata ta, nga jang e, ndai dinghpring ai, teng teng man man asak hkrung ai, bungli hta teng man na, masu magaw n lawm na, marin marit ai lam n lawm na, lawhpa myit marin n lawm na, ndai hpe lata nga ma ai, gumhpraw kabai da ya, interview sa na ni dai gumhpraw bujawng hta ngun gaw, dan re wa hpe n la sai, dai hku rai nga. Dai gaw, lama mi galaw da, amai kabai da, dai amai amu jang hta na, amai pung kaw bang na, interview gawk de shang wa, dai wa amat lu, dai hku rai nga. Dai majaw, teng man ai sadi du ai, sadi dung ai, ndai. Wunhtan rai jang mung buk su lu ai rai nga ai, kumhpa kaba jaw ai. Ya du lung ang jang mung ndai zawn re ni dinghpring nna, kangka rai nna, tsawm sha galaw ni. Dai majaw Karai Kasang a mungdan hta mung, anhte dinghpring, dingman ai, kangka ai, htep lahti, sadi dung ai hku nna anhte nga jang, Karai Kasang a mungdan masha ni anhte rai sai. Anhte gaw Yesu hkye la sai nga na, Yesu a kasha, Karai Kasang a kasha, hpaya ta nga na gai, rai dum na. Rai tim, ndai sat lawat ni n rawng jang gaw, nang gaw hpaya ta, hpaya ta nga tim nang n shang lu ai. Hpaya a ta nga hpa maya u. Sat lawat ndai ni nang kaw rawng ra, dinghpring teng man ai lam nang kaw nga, kangka nang kaw nga ra ai. Karai Kasang ra ai gaw dai, Yesu sa tsun ai dai hte re gaw, kaga n re, dai sha re. Rai jang gaw, nambat manga hta gaw kabu gara nga ai da, ya lai wa sai, nambat mali du hkra tsun mat wa ai lam ni mahkra hta e, ndai kabu gara ai ngu gaw, tinang nan dinghpring tengman ai shagrit shanem ai, tsawra ai, mara dat ya ai lam ndai ni mahkra, tinang a asak hkrung lam hta tinang galaw ai, tinang a myit masin kaw rawng nna, tinang galaw, tinang hkan sa ai rai yang, tinang gaw kabu gara ai myit lu la ai, myit pyaw ai, joy, happy ngu gaw pyaw ngawn ai rai sa ma, kabu gara i, Merry kabu gara, Merry ngu ai, Merry Christmas, kai kabu gara, yawng hta na grau hkrak ai gaw Merry rai nga ai, kabu gara ai, Jinghpaw hka hku gaw kabu gara ai. Ga shadawn, Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 4, daw kaji 6 kaw nna, Yesu hte hkrum jang, Yesu hte hkrum ai ni kabu gara ma ai da. Dai majaw anhte gaw Yesu hpe kam, Yesu hpaya ta daw ni rai jang gaw, kabu gara, shani shagu kabu gara ai myit masin, Hpilipi laika gaw dai tsun ai rai nga, kabu gara nga mu, kabu gara nga mu, kabu gara nga. Mahte laika 11, Yesu hte hkrum ai ni kabu gara ai. Yesu hte hkrum ai ni gaw kaning re ai ni re ta? Myi kyaw ai ni la. Yesu hte hkrum jang ai myi bai masawp ya, myi bai mu mat, kabu sai, kade kabu na, i, kade kabu na, lagaw hten ai ni, Yesu e masawp ya jang, mai mat, kade kabu na, mangkang kap ai ni, asan aseng byin mat, taw hkinjawng hpe wa madun u, nga jang sa wa madun, asan sa rai mat, ka mau, kadai galaw ya, Yesu ngu wa re da law, shi pyi atsawm n chye ai, dai tim shi asan sha rai sai, si mat ai ni, na lahpang ai ni, nat shung ai ni, gumpye galaw taw nga ai ni, Yesu sa wa jang, mai mat, Yesu hte hkrum jang, matsan mayan re ai ni, i, kabu gara nga ai, da matsan mayan ngu gaw ning rai, byin hkrum hkra ai ni mahkra gaw matsan mayan hkrum ai ni rai nga. Matsan mayan hkrum ai ni, Yesu hte hkrum jang, kabu gara nga ai, da. Dai ni anhte yubak hta na lawt lu ai, ngarai hta na lawt lu mung, Yesu hte hkrum ai ni, Yesu hte hkrum nna anhte lawt lu ai lam ni re. Anhte ngarai hpe hkrit na lam hpa mung n nga, Yesu hpe sha anhte kamsham jang, Yesu hpe anhte lum la jang, Yesu hpe tinang a myit masin kaw e bang da jang, ndai lai wa sai, lailen, ndai myit e hpa baw ngu na, hkan sa na, anhte a myit hte seng ai, anhte hkan sa ra ai lam ni mahkra hpe, anhte jahkum shatup lu jang, anhte Karai Kasang a mungdan masha ni rai nga ai. Ya dai ni anhte nawku hpung ngu ai gaw Karai Kasang a mungdan gaw gap ai ni re. Karai Kasang a mungdan hpe kadai la sa wa ai, Yesu Hkristu la sa wa ai mungkan ga de hten za mat ai Karai Kasang a mungdan anhte chye ai i, Eden sun kaw hten mat ai Karai Kasang a mungdan, Adam hten, Adam yan Ewa prat hten mat sai. Rai tim ya, nambat lahkawng Adam ngu na theology sara ni tsun ai, Yesu bai du sa wa shaloi gaw, ndai hten za mat ai mungkan hpe e, bai mi na zawn raw bai galaw lu na matu, mi na zawn raw re ngwipyaw kabu gara simsa ai mungdan, Eden mungdan hte bung ai mungkan, masha ni nga ai mungdan rai na matu, Yesu shakut sharang anhte hpe lam woi ya sai re. Rai jang gaw, anhte nawku hpung ni, dai ni, mani, anhte hpe Golden Week hta e sharin ya ai, church nga lam hte sharin ai, CHURCH nga ai hku na sharin ya, ga si hku na, sharin ya lam ni hpe anhte sharin hkam la lai sai. Jinghpaw ga hku gaw nawku hpung sha nga rai nga ai. Grik ga gaw ecclesis ngu ai. Dai hku tsun ai, English ga hku gaw church nga ai. Jinghpaw ga hku anhte buga nawku hpung rai sai. Anhte gaw buga hpung kaw na kamsham ai ni mahkra hpe gaw, Karai Kasang a mungdan hpe gaw na matu shaga la ai ni re. Dai majaw anhte gaw mungkan a ninghtoi, anhte ndai gaw, anhte motto, ndai gaw, Karai Kasang a, ndai gaw, "You are the light of the world." Nang gaw mungkan ga a nhtoi rai ning dai. Ninghtoi hkum ni rai ra ai, anhte gaw. Church kaw na masha ni mahkra gaw ninghtoi hkum ni rai ra ai. Anhte gaw mungkan ga ninghtoi re ai, mungkan ga jum re. Jum zawn kadai n mu ai tim dai hku na htoi. Ya anhte ndai ga gaw anhte ra n hpa baw e, tinang tsawra ai hta hkan nna, Karai Kasang hpe n chye ai ni hte mung anhte gaw dinghku de ra wa lam ni nga ai. Ndai shaloi Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe anhte gaw nhtoi jahtoi ya ai ndai sasana hpung ni rai sai i, dai hku na anhte mungkan a nhtoi tai ra ai, anhte Karai Kasang gaw anhte hpe shaga la ai gaw, anhte hpe shangun na matu re. Anhte mungkan ga ai, anhte asak hkrung ai gaw Karai Kasang a lam hpe bai htawn tsun na matu re ai. Anhte lai wa sai ndai tsun ai, nambat manga du hkra na lam ni hpe gaw anhte hkan sa na lam ni re ai. Anhte galaw na bungli gaw anhte sasana bungli re ai. Mahte laika daw ba 28 kaw e tsun da ai, nanhte pru sa nna baptisma jaw mu, nye lam sharin ya mu, ndai gaw anhte hpe shangun dat ai, kaba dik ai shangun dat ai lam re, da anhte gaw dai lit lu ai ni rai nga, dai lit lu ai ni re ai, dai re ai majaw, anhte ndai nawku hpung kaw e anhte grai hkrak ai hku nna, grai sasana galaw ai hpung masha ni tai nna, DKBC kaw e anhte myit hkrum let, anhte hpung de nga lu ai chyeju lu law ga, anhte kut shaja ga, ngu nna tsun mayu ai hku re. Ya, dai ni na mungga, anhte Karai Kasang a mungdan hta e, tsawra ai, mara dat ya ai, shagrit shanem ai, dinghpring ai, kabu gara ai, ngu ai lam manga gaw anhte a hkan sa na lam rai nga ma li ai. Anhte a galaw na lam gaw, anhte Karai Kasang Yesu hpe rai n chye ai masha ni a man hta anhte jum zawn rai nna, anhte asak hkrung na, mai kaja ai bungli hpe anhte madun na, shing rai nna, ninghtoi kaba anhte n tai lu tim, ninghtoi kaji sha pyi gaw, anhte hpayawng dai kawan daram le, marai langai mi yu daram, hkawng yu daram, sha pyi gaw, anhte hku galaw ai hku nna, Yesu a lam hpe tsun dan, Karai Kasang a lam hpe tsun dan, Chyum laika a lam hpe anhte tsun dan rai nna, akyang lailen hku nna anhte madun dan re hku nna anhte sa wa ga, ngu nna tsun mayu ai hku re. Ya gaw, numhtet ga, TKBC hpe woi htet da na, dai gaw, anhte sara Lazup hte sara Brang Seng lahkawng grai shakut shaja nga ma ai. Ndai yan hpe, anhte hpung masha ni gaw grai madi shadaw ra ai, ram ram madi shadaw ra. Ngai gaw pyi n chye nga na re, ngai sa nga yang gaw, tim shan ndai shara yang, gade yak ai gaw shanhte chye na gaw, ngai ma n chye ya, rai tim, sara langai mi hpe e, magam gun ni hpe e, asak hkrung lu na daram, asin pye na daram lai e, asin pye hkra gaw anhte hpung masha ni lit nga ai, ngu tsun mayu ai. Rai nna, ya anhte gaw, jawng ma ni, mu sa galaw sha ai, sa nga ai ni, Japan ga kaw du ai ni, tinang a mungdan shanglawt lu jang wa na, nga ai myit rawng ai hkrai hkrai rai na re n re. Nkau mi chyawm n wa sai law nga na, nkau mi gaw wa na re, wa na re. Rai n mai wa mat nga law nga. Pyaw jang gaw wa na hkrai gaw hpe n rai. Wa ai shaloi e da, kaman n mai wa la yaw mungdan de. Gara hku wa na i, nga jang gaw, hpaji sa sharin ai ni hpaji gun wa ra ai la. Yaw, yang gaw mi hpaji sa sharin na, hpa la wa na re, hpa sharin kau ta pyi n chye malap ma na. Dai zawn e ni, jawng ma ni le, dai jawng ma ni tsun. Rai na, church ngu gaw nga ai gaw, church ngu ai grin wa na matu, dinghku de ra ai da yaw. Dai rai majaw, ya dinghku rai n de ni le, yi sa lu jang mung htet. Shaga. Rai na, ndai gaw dinghku de. Laisin dai hkungran de mat, uk gade mi he la da mi de n chye. Grai law ai. Grai law hkra nga ai. Dai uk mi hta gaw gade kun sha, 25 kun sha rawng. Dai mahkra ka kau shangun. Dai hku rai jang, dinghku house hku ngu rai nga dai, dinghku jahpan law jang, she mai. Yang gaw mi gaw member, worship member ngu, worshiper ngu dai ni. Nawku sha sa lawm na wa ma ma re ni, dai hku dai, n re. Hkrak ndai gaw, dinghku jahpan, dinghku jahpan, hkrak. Dai hte yu rai nga. Dinghku jahpan gade nga ta? 150 nga jang gaw hkrak sai, 200, 300. Ya ramma ni, wa jang kaman n mai wa ai, hpaji la wa ra ai, ama dun wa ra ai, yaw, gumhpraw buri hpai wa ra ai. Dai gaw bai wa na ni a matu, n wa sa na ni gaw ndai ga kaw ngang kang ai bungli galaw ra. Ya gaw myen seng gaw gade he law sai gaw, Jinghpaw seng, Kungsung seng mi n mu law ngai, grai sa mayu rai nga. Myen mung na tsi mawan gaw anhte he chye lang gaw, dai gaw gala ni, myen ni dut ai he ngai sa mari sha. Ma ni bai wa je sit n lu na, dai wa sa mari le. Wa me mung gaw 400 jaw ra ndai gaw, 400,000 ndai gaw mung 400. Yan gumhpraw 400 gaw htam gade pyi hte rai sai gaw yaw. Dan rai na, dai re majaw, nu wa ni gaw ndai gaw bungli shangang na, ngu wa sa na le, nkau mi gaw, wa tim ngai gaw hpa baw htawra dem, bai galaw la ra lam ni rai nga ai. Dai majaw, ndai gaw galaw shangang hta, anhte dai hku rai na re, dai majaw, shakut ga, kanu kawa ni gaw ndai gaw sut hpaji sut tam ai, bungli hpe ngang ngang kang ai. Tsun mayu gaw, shanhte na bungli sha n re ai le, shanhte madaw anhte hpe shangun sha lu hkra, re bawk, bungli dabang anhte hpaw lu hkra, anhte shakut shaja ga, ngu nna ngut jaw mayu. Japan ni e madaw anhte shangun sha na ra i? Ya gaw anhte shangun sha taw nga gaw, na grai n kam tim laban shani, hpa baw daw ya su mi nga kun jaw ri nga n jaw. Dan re majaw le, dai. Ya langai mi hpa ta, dai gaw hpang jahtum na, htam shi bang ra ai, ndai gaw e, nawku hpung gaw e, dai gaw, jahpan bang na sa sa re ni, htam shi hpe nawku hpung kaw bang ra. Hpung up sara ni mung jaw mu le. Hpung up sara ni mung jaw mu. Rai tim, ndai gaw, na, ndai Htingnu hta lusha grin nga na matu, ja gumhpraw law law nga na matu ngu rai nga, nang htam shi hta na htam mi bang u. Htam shi htam na htam mi bang ai akyu, sumsing lamu hkawat chyinghka hpaw nna nang hpe shaman ya na da ya. Dai gaw, dinghta asak hkrung lam hta nang hkawm sa shaloi, lu sut lu su wa mayu jang gaw htam shi bang u. Sumsing lamu Karai Kasang a mungdan hta ningai nga mayu jang gaw, matsan mayan ni hpe jaw u da. Dai gaw re. Dai majaw, anhte ndai myu lahkawng, htam shi bang ra ai, matsan mayan ni hpe jaw ra ai. Dai majaw, anhte nawku hpung masha ni rai saga ai hte maren, tinang Karai Kasang anhte hpe hkye la ai, chyeju anhte hpe nga ai, Yesu anhte hpe si hkam ya ai, chyeju anhte nga ai, dai re ai majaw, anhte mung galaw na lit ni nga nga ga ai, ngu nna, anhte dai gaw, buga hpung gaw shanu shingbyi nga ai ahkying aten hta anhte kabu gara let, Karai Kasang a mungdan hta anhte gaw grai ngwipyaw kabu gara let anhte dinghta asak hkrung lam hta hkawm sa rai nna, sharin ra lam ni hpe anhte sharin la, galaw ra lam ni hpe anhte galaw la rai nna, shangang shakang ai, ngang kang ai nawku hpung byin wa hkra anhte shakut ga, ngu nna n-gun jaw da mayu ai hku re, dai chyeju kaba.